marhite-hite goarni debata ama, dohot goarni anakna Tuhan Yesus Kristus, dohot goarni todi parbadia, natumo palangit dohot tanoon. Amen. Songonon didok Tuhan Yesus, Roma hamu tuau, hamu akan naloja, jalan nasorat, hupasonang pehamu, buat hamu ma augakku tuhamu, guruhon hamu ma sian au, aina labok doau, jalan naserep maroha, asa dapotan paradianan hasonangan todimuna. Haleluya. Martangiang mahita. Ale Tuhan debata, pargogo naso hatudosan, nasokal jalan nabonar, di alohodo nagijang maroha, jala di patibohodo naserep maroha. Alanii, upangido hami matuho, sairamo ti hami, asa unang jukat hami, unang gijang rohanami. Alai togu-togu hami, marhite-hite todim, asa uduk, serep, tobok, jala burju rohanami, di adopan ni halak saluhut, ala ni anakmu, Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Patik ni debata di Minggu Keluarga Sadarion tersurat di 5 Musa Onom ayat 5 ro di ayat sia dohot 12a. Tajahama marsikat soring. Jala ikon haholonganmu Jahoba debatam, sian nasa roham, dohot sian nasa ate-atem, dohot sian nasa gugum. Jala ikon para teateononmu luhut hataon, akan nahutonahot tuho sadarion. Anak-anak, sai marjaga ma ho didirim, asa unang di halupahon roham Jahoba, ido sahatna
Atong rap mangido gogo mahita tutuhan debata lau mangulahon patik nai. Ale Tuhan debata sai pargogoi mahami mangulahon nahobar tu patikmi. Amin. Renungan situasional Tajahama Marsikat Soring. Marlas niroha mahita ala dilehon debata tiki nama cai arga boy hitarap dohot keluarga mamuji pasangap gowarna marhite minggu keluarga di bagasan tikion. Sai anggiat ma lamhot jalatogu keluargata ganup di bagasan Tuhani. Ay paingot kami man. Alayang doaw. Jahobado. Maragamdo akan masa dohot nanaing masa nata adopi di pardalanan ningoluta rap dohot keluarga alai sada namat sai arga si peopota didongani jala dijagai debata dohita. Asado Jehovah. Jala ditanda doakan nama hapus. Ditotopon huriata HKBP do odolan pakobasion di tahun 2020 nomon pangajarion haporseaon ditongani keluarga atau pengajaran iman di tengah keluarga. Anggiat ma marhite pakobasioni tude keluarga ni huriata lamhot jalatogu marhite nama ngajarhon hata ni debata diganup bagas tabe. Debata. Ay asi marokam ya. Asuhan. Ay masidang Di patau jala dilehon debatama gogo dohot bisuk tuganup natoras asa margogo jala marbisuk lau mangajari dohot pagoda godakon ianakon ditongani aka hamaolon dohot tantangan zaman nata adopi ditikion. Tuhan atau mahami tentang jalan diragam akan nama tadi. Dalam patau mahami tahun hat akan ya. Hamajuon ni portiwion persoalan ekonomi sahit dohot hamaolon mangajari ianakon alani pangela ni zamanon ima nata adopi di tikion alai tadala ni mangoluon di bagasan pos ni roha di Tuhani ingot ma say nadonganan ni Tuhani dohita. Debata. Ay asi panggil. Firman Tuhan mengatakan, "Hai anakku, berikanlah hatimu kepadaku,
Janganlah engkau melupakan ajaranku, dan biarlah hatimu memelihara perintahku, dan biarlah matamu senang dengan jalan-jalanku. Janganlah kiranya kasih dan setia meninggalkan engkau. Kalungkanlah itu pada lehermu, tuliskanlah itu pada loh hatimu, maka engkau akan mendapat kasih dan penghargaan dalam pandangan Allah serta manusia. Debata mangaramoti hita, songon anak ni mata, mangondingi hita di linggoman ni habongna, asa eme ni si tabatua manina parlinggoman ni si borok. Debatado si lehon tua, luhut nama hita, rap dohot keluarga di parorot. Debata mahita. Huriani tuhata, tatopoti madosata, tu adopan ni debata, martangiang mahita. Ale amanami, jala debata nami na di banua gijang, para siroha na sumurung midahami, hupar hatutu, jala hutopoti hamido, dosa, dohot pangalausion nami nagodangi. Tatap mahami, marhite asi ni roham. Jala sesa madosa nami saluhutna. Ala ni pakokop ni anak haholongan ni roham. Tuhan Yesus Kristus si Pangulu hami. Amen. Tabegema baga-baga taringot tu hasesaan ni dosa. Nunga pola hupasisi songon obun aka pangalausim, jala songon obun manorop, aka dosam. Say mulak maho tu au,
ai audo si paluaho. Hasangapon ma di debata na digijang. Amen. Epistel di Mingguta Sadarion, Ima sian 5 Musa, tolu puluh tolu ayat 24, rodi ayat 20 sia, tajahama marsikat soring. Jala taringot tu aser, ninnado. Gumodang do pasu-pasu tu aser, sian tu aka anak na asing, ikon halomoan ni aka haha anggi ibana jala di sornopon patna tu bagasan miak. Di dohot aga akarasa arim Dang adong nanggo sada tu doson debata ale bangso natigor marsi hudul ibana di atas langit mabahen haluan tuho jala di atas obun pargijang jumujung habal gaonna. di debata sian ulang kali ini patong Jadi marsonang-sonang ma Israel maringan sasadasa sai manatap do mata ni Jakob tutano hatubuan ni eme dohot anggur sian aka langit nape sai manetehi do nabur. Bambi ale Israel tema sohok ada dulu dan yang Ido sahatna martua mana tumangihon hatani debata jalan na upiopsa. Amin.
Tahati dakon maha porsiautai, songon nahinati dakon di dongata saha porseon di sadok portiwion, rap mahita madok. Au porsea di debata Jahoba, ido ama pargogo naso hatu dosan, natu mo palangit dotan. Au porsea di Yesus, anak di debata Jahoba nasasadai, imana nati Maria, gabe-gabean siantun di perbadia, andorang suhabu. Ido tuhata, di pangu, namate, ibana di hau pinas silang, atuat tu banua toru dung di, namulak mangulu di hari nama naik tu, lahudul tu, ma ibana, manguhumi halak, dot nama. Au porsea ditodi parbadia, dala adong sada huria nabadia. Huria hato pani halak Kristen akan nabadia. Dot dia sesaan di dosa, dot dia hatai namandok. Mulak mangulu sogot daging ni halak nong. Dot dihangulon nasurat. Tabege matik ting di mingguta sadarion. Shalom. Tikting si jahaon di Minggu Septua Gesima 70 hari andorang sohaheheon. Nomor sada dakdanak nasorang. Nah di hari Kamis tanggal 8 Januari 2026 nunga di basa-basa hotu hatta sada dakdanak boru tu keluarga Wilson Pane inang Anita boru saragih ruas uik antapani arcamanik tipasdo dakdanaki tuang songoni nang natorasna. Nomor 2 ruas natambah. Mamuka sian ari Minggu sadarion nunga gabe ruas di Huriata ima a keluarga Sihol Sinaga inang neneng dohot 2 ianakon nasida masuk tuwik Malabar. B keluarga Henro Saud Horas Nababan inang Puspa Angelina Borusi Haloho sian HKBP Koba Resort Bangka masuk tuwik Sarbunjip. Nomor tolu parmingguon keluarga sada parmingguan pukul 10 sadarion ima parmingguan bulanan keluarga Marhata Batak. Nomor 2 pasaton amplop pelean bulanan keluarga Manang Hamulya Teondo Hita Sadarion. Nomor 4 rekrutmen guru sekolah minggu. Lau patupahon hinadenggan pakobasion parmingguon sekolah minggu pinangidoma tu aka mahasiswa nang ruas naposo bulung ni Huriata naung malua asa mangalehon dirina lau gabe guru sekolah minggu. Informasi na mangihut Boy Marhite Sintua Daerah Manang tu konsistori dung sidung parmingguon. Nomor 5 pambohalon Dewan Marturia HKBP Resort Bandung. Di hari Sabtu tanggal 7 Februari pukul 10 WIB maranganan di HKBP Bandung di Patupado pambohalon Dewan Marturia HKBP Sa Resort Bandung. Narasumber Amang Pandita Eliezer Siregar dohot Amang Iamaro si Tompul. Udas dasi hamima akahita tian bajar-bajar sahat tunaung magodang asa parsidohot diulaoni dalata makhamulyateon si lehon-lehon ni Tuhan lau marhobas di Huriana. Pendaftaran Boima Marhite Sintua Manang Barkot sian video. Nomor 6 Ari Olahraga HKBP Bandung. Ari Olahraga HKBP Bandung
marhite ulawan bulu tangkis, tenis meja, catur, dohot akka parmeaman kelompok, di Patupa Ganup hari Senin pukul 10.00 WIB. Maringanan di Komplek Gereja HKBP Bandung. Asaria Mahita Sude mandohoti ulawani. Songonima tikting di bagasan mingguon tuhatama nama masu-masu, tonari taidama video Dewan Marturia. HKBP Bandung mengundang saudara-saudari yang terkasih untuk hadir dan mengikuti pembekalan song leader, pemusik, dan pemimpin paduan suara. Bertempat di Gereja HKBP Bandung Resort Bandung yang dilaksanakan pada Sabtu 7 Februari 2026. Melalui acara pembekalan ini, kita akan meningkatkan kualitas serta semangat untuk terus berkembang dalam melayani pekerjaan Tuhan. Mari daftarkan diri saudara melalui QR ini. Jika membutuhkan informasi lebih lanjut, saudara-saudari dapat menghubungi nomor WhatsApp berikut ini. Tuhan Yesus memberkati. Maredehita huhut papungu pelean. Isidona
Damai di mata na sumurung sian saluhut na roha. Mana mangaramoti aka hati-hati dohot pikiran muna di bagasan Kristus Yesus Tuhatai. Amin. Shalom. Hatan itu hata jami tadi hita di mingguta sadarion, di mana tersurat di buku Evangelium Matius bidu 5, mamukamai sian ayat sada sahatu ayat 12, songonon ma tersurat disi. Asadung di ida Yesus halak nasai toropi, nakok maibana tu sadator. Jadi hudul madisi, dungi dapoton akasisian na maibana. Dungi marsuara maibana mengajari nasida nin nama. Martua mana pogos todi, ay di nasida do harajaon banua gijangi. Martua mana marsak roha, ay siapulon do nasida. Martua mana lambok roha, ay tianon nasida do tanoon. Martua mana mawas malemi da hatigoran, ay si pabosuron do nasida. Martua mana asiroha, ay sia-sian do nasida. Martua ma parroha na yes, ay idaon nasida do debata. Martua ma si bahendame, ay goaron do nasida anak ni debata. Martua ma na pinaburu-buru ni halak ala ni hatigoran, ay dinasida do harajaon banua gijangi. Martua mahamu molo diicai halak kamu, manang di paburu-buru, manang di patubu-tubu ragam di hapanaroa, naso tutudo pakhamu alaniau. Las marohamuna jala marolopolop, ay godang do upamuna di banua gijangi, ay songonido di paburu-buru akka panurirang na jumolo sian hamu. Ido sahat. Hurian itu hata na hinaholongan di bagasan Kristus Yesus. Molo di suku kita ahado ngolu na martua. Ahado ngolu na berbahagia. Ahado ngolu na marutung. Jodoh di ngoluta sehari-hari di dok. Sasahalak tudungan na manang sahalak ina tuinana asing. Martua maho edain na ate. Nunga karejo sude. Keleng munit. Baru musi adong mamadok tudongan na. Martua mahoinang. Dunga sohot sude anak kom. Adong musi madok tudongan na. Martua maho godang artame. Jadi jojo doon gabi pemahaman di tonga-tongan ni ngoluta. Bahwa ngolu na martua na marutung na berbahagia adalah bila banyak hartanya. Bila banyak anaknya, manang tercapai akka nadirohana menurut ukuran dunia. Jala, tianom taida do nangulu ima na martua terlumobi songon hita halak batak ima ngolu na mamora nagabe nasangap songon palsapatayate hamoraon hagabeon hasangapon. Kurian itu hata na hinahulungan di bagasan Kristus Yesus. Molo taida turpukon hapan itu hata. Topik na kaning martua di bagasan Tuhani. Hidup berbahagia di dalam Tuhan. Pohado tutua manginang na poso bulung sekolah minggu na pungu di son. Pohado tutu ngolu na martua. Songonido ngolu na martua menurut pemahaman firman Tuhan hari ini. Kalau tabereng, tapa yutihut hata di debata nagkaningan. Paida ma, dipuka Yesus do pangajarion na dohot hata, martua ma, berbahagialah. Martua ma, berbahagialah. Martua, on dienet doon sian hata gorik makaryo. Ya. Jadi lapatan naptar pasu-pasu, marlas nyiroha, jala majalo pangomoan. Diberkati beruntung berbahagia. Hati. Diberkati beruntung berbahagia. Jadi molo tabereng tutu memang marhiti turpukon nakaningan makario adalah kebahagiaan yang sangat mendalam yang tidak bisa dihilangkan oleh kesedihan, kehilangan, kesakitan, kedukaan oleh kuasa apapun. Dan kebahagiaan seperti ini hanya ada di dalam Tuhan Yesus.
Jadi portibion boy mangalihon kebahagiaan, alay kebahagiaan na semudo. Alay tabereng ma, molo mangulu hita di bagasam Tuhan Yesus, kita akan memperoleh kebahagiaan yang luar biasa. Idonak kaningan makario ati. Marhite hata martua ima hatan itu hata apala ditikion. Jadi molo boy pe portibion mangalehon lasni roha, manang keberuntungan satu kidoi. Martua satu kindoi. Alai hatuaon na siam tu hata ido hatuaon na panoto. Hudan itu hata manami nanami sude na pungudison na poso dohot sikola minggu. Taida ma marhite trupukon aha dosi patu paota asadapo tangolu na martua. Adong mawalu cara hidup manang parhatuaon na walu ya marhite khotbah di bukit di Matius 5 ate. Adong ima walu cara hidup manang idok parhatuaon na walu. Na parjolo idok dison martua mana pogoston di ay dinasida do harajaon banua gijang. Martua mana pogoston di ay dinasida do harajaon banua gijang. Berbahagialah orang yang miskin di hadapan Allah, karena mereka akan punya kerajaan Allah. Jadi napogos di soni ima nang tabereng, ima napogos todi. Jadi dang napogos secara materi, alai napogos secara partondion do. Lapatanna nanaing taida dang margogo hita molo mangasahon diripta sadiri. Alai holan alani asin itu hapaido nata pangasahon. Jadi kebahagiaan sejati dimulai dari kita menyadari ketergantungan kita total kepada Allah, bukan kekuatan sendiri. Jadi haluaon keselamatan nata jalo holan alani asni rohani tuhatan. Holan alani asni rohani tuhatan. Jadi mau dipartikian noaing di zaman modernon, songon nahudok nakaningan manusia mengukur kebahagiaan dari kekayaan, prestasi atau popularitas, tapi Yesus mengajarkan kebahagiaan sejati adalah saat kita sadar bahwa hidup kita mulut tahun bergantung sepenuhnya kepada Tuhan, bukan kepada kekuatan kita, bukan kepada kemampuan kita, bukan kepada keberadaan kita. Dan kita akan berbahagia bila kita mengakui bahwa semua keberhasilan kita hanyalah karena anugerah Tuhan. Jadi ido-ido disonaking mertua mana pogos tondi ai dinasida do harajaon banwagi jangati. Merasa hita dan darulah hita manangaha ya anggoso mardongaton tuhata ido nalidok dison imah napogos tondi. Napaduahon martua mana marsakroha ai siapulondo nasida. Berbahagialah orang yang berduka cita karena mereka akan dihibur. Mulai dok dison marsakroha berduka cita. Dang holan martudu-tuduon ima tuna kehilangan nanti manang hamatian daw. Karena jok-jok dope mamata mulai dok berduka cita terlalu doro hapta tu na kehilangan seseorang manang hamatian. Alain yang taida marhiti hatan itu hatta lobisianido ima pakilalani jolma ima marsak alani dosana duka cita karena dosa-dosanya. Jala halak namarsak alani dosana, jala namanopoti dosana, jala mangido hasisaan ni dosa, tu halak nasongonido dilehon apul-apul, penghiburan, sehingga ido dison berbahagia, gabe martua maiban. Jadi Tuhan Yesus menghibur mereka dengan menghapuskan segala dosa-dosanya. Alana, dangadong sukacita na ubalga, titik kita boto nunga sesa dosapta. Ido sukacita na ubalga. Alana dosa mangarsaki hita don. Jala upah dosa adalah maut ate. Jadi ada kepastian molotaboto bahwa dosa kita sudah diampuni oleh Tuhan. Inilah kebahagiaan yang sejati dalam
hidup kita. Jadi idok di son martua ma na marsak roha ai sia pulondo nasida. Na patoluhon martua ma na lambok roha ai tianon nasida do ima arajaon ni de bapa ate martua ma na lambok roha. Jadi tabering di son naking berbahagialah mereka yang lemah lembut karena mereka akan memiliki bumi. Martua mana lambok roha aitianon nasida do tanoon. Tanoon do ate. Jadi martua mana lambok roha aitianon nasida do tanoon. Berbahagialah mereka yang lemah lembut karena mereka akan memiliki bumi. Jadi moloridok di son na lambok roha ima halak ima namar serep ni roha. Namar serep ni roha, toruk rohana, napatu toru dirina dia dopan ni Tuhani, namar pangusan deam tu Tuhani, nasai pangasahon wasoni Tuhani. Dia memberikan sepenuhnya dirinya dikendalikan Tuhan. Jadi dang asal murukon, dang asal emosion, hati arong dozolma, toki-tokimu, muruk tokut-tokun emosi, dang binau tu ahalana, belagi di partikian doai, berek kamu namura-mura jolma emosi. Nah murah-murah jol mamuruk, itu ngatungan di keluarga be. Kalau do murah-murah ama muruk tu ina tu ama. Nang dak dana pe, nah murah-murah anu aing eti. Terus songon na cemberut mai, terus songon na muruk mah ini. Murah-murah anu aing jol mah, muruk murah-murah anu aing jol mah emosi. Alai molo idok di son naking halak na lambok roha, namane yang tanoon. Diboto do andigan muruk karena apa? Dia memiliki kesabaran yang terkendali. Dia memiliki kesabaran yang terkendali. Jadi on mahalak naso mambalos hajahaton dohot hajahaton alai kejahatan dia balas dengan kebaikan. Dok nakaningan halak ima marhite turpukon na lambok roha nasidama ima jolma na martua ai teanon nasidama ima tanoon hitama nama koreksi tutu hati uhado au dingoluk murah-murah doa muruk murah-murah doa emosi no aing ya apalagi pengaruh niaka smartphone no aing hidokan nakatik tokon holap tabereng akka natide apalagi jolma akka hatana pe sosuman benoaing sogabeyak beyak kahatana kita bisa terpengaruh ya jela alannya katay daon sudi gabe hita pe olo nama gabe murah-murah emosi di tonga-tonga di nguluta ya terpengaruh ya karena pengaruh itu dalam hidup kita alai taida manakaningan akahalak ima na lambok roha on manaboy dikendalikan ya yaitu dapat mengendalikan emosinya. Biasa boy kita mengendalikan emosi, kita harus kembali ke firman Tuhan. Kita harus kembali ke firman Tuhan. Artinya, marilah kita lebih banyak baca firman Tuhan dalam hidup kita sekarang. Ido ra asa boy kita mengendalikan akka amarah muruk, akka dia pe hawa nafsu hati. Apalagi mah di minggu tahun keluarga noangati manang di minggu keluarga di kita jala program HKBP adalah tahun keluarga juga ya asabu kita tutu mengajari akka anak kota baru musim apa paton martua mana mawas malimi dah hati goran aisi pabo suron donasida berbahagialah mereka yang lapar dan haus akan kebenaran karena mereka akan dipuaskan. Jadi moloridok dison ima male dang male alani si panganon dang mawas alani si inumon alai mawas male mida hati goran ima halak na mangarajumi dirina dang sikop do peibana mangulahon hasitongan dang sikop do peibana mangulahon hombar tulomo ni rohani debata hombar tuhapa ni debata alani isai naing ulahonon na donian hasitongani ima dingoluna jala naing eahan nadoi dia mau mencapai itu di dalam kehidupannya bagaimana dia hidup sesuai dengan firman Tuhan. Jadi dang holan asa di dahala kibana badia ya dang holan asa di dahala kibana sitong ada undo jolma pa badia hon di inguluna siganu pari ada undo kan asa bereng jolma au songon na badia songon na burju inna dia atur semuanya ya dia ini ya dilapisi ibana sudah dok pak katayon nape ate asa songon nabi nabadia di molo marhiti turpukon naneng hidok tuhita
Ya tidak ada kemunafikan. Di oddo na mawas malemida hati goran tidak ada kemunafikan. Jadi godang do jol manduangon akala munafik ate. Jadi molo halak na mawas imana kini do dison nakaninga jala halak na martua ima aga na melayani dengan tulus dan ikhlas hombar tulomoni rohani de bata. Oddo nakaningan na mawas male mida hati goran. Dia selalu mencari kebenaran dalam hidupnya dan ukurannya adalah firman Tuhan ate, firman Tuhan. Dang jolmai ibain ukuran na osi tong don manang nadaw hobbar do on tulomoni rohani de bata. Manang hobbar tulomoni rohakku do. Manang hobbar tuhagiot tu do, bukan. Tapi ukurannya adalah firman Tuhan. Baru musina palimahon, martua mana asiroha aisiasian do nasida. Berbahagialah mereka yang murah hatinya karena mereka akan beroleh kemurahan. Asiroha murah hati, on masian hata elemon ate. Jadi lapatana dadaholan sekedar pakilalaan na asiroha alai umbaga siani do ate. Jadi molo tabereng di pardalanan ningoluta, sudah do hita magkatidak kora ati. Buha kabar, ma holan asingi rohani Tuhani do. Buhano yang disi, sudah holan asingi rohani Tuhani. Itu kan? Udah hati dakon di tengah-tengah ningoluta. Semua karena kasih Tuhan, asingi roha kemurahan Tuhan. Kalau itu nata jalo. Kalau itu hati dakko sahatu tikion, molo boy pehita hudul dison manangihon hatani de banta holan asni rohani Tuhan hidup ya karena kemurahan Tuhan kebaikannya yang diberikan kepada kita sampai saat ini bukan karena kemampuan bukan karena kehebatan alai holan alani asni rohanado terlu mobi mah hasisaan ni dosata ido kan tudi holan asni rohani tu hatta do asa tabereng di sonate marhite turpukon jala mulai dok dison na asiroha on ma na gabe olo meneladani Tuhan di tonga-tonga ningoluna. Dia sudah terima kasih karunia Tuhan dalam hidupnya. Dia juga akan menjadi perpanjangan tangan Tuhan untuk memberikan kemurahan kebaikan kepada orang lain. Lapatan na ngolunai jadi berkat, ngolunai jadi pasu-pasu. Terlalu mobi mahita di partikian noaeng. Molo di luas tua na usaha tu tahun 2026. Gudang jolma dang sahat, gudang jolma dang tolhas ate. Apa sih rencana Tuhan dalam hidupku? Apa sih yang dilakukan Tuhan dalam hidupku? Berarti nahu jalo do kemurahan Tuhan, kebaikan Tuhan, asmi rohani Tuhan. Atong, sonari, molo dilehon tuau kesempatan, au pe ikondo marasini roha. Au pe ikondo, ya ini, murah hati di tonga-tonga nih. Ngoluta ate. Jadi berbahagialah mereka yang murah hatinya karena mereka akan beroleh kemurahan. Taingok bay. Di jalo otama kemurahan nang di tonga-tonga ni ngoluta. Jadi tabereng ma molo halak na asirohana manang murah hati oddo na tahaporluhon di zamanon ya. Zaman individualistis ya. Zaman ima na miskin empati. Holan na mementingkan diri sendiri. Di tabutuhon do jolma noang ima jolma na asiroha ate na murahat. Alana nga jolma noang akan na egois noang unati. Jadi akan na murahati manoang diperlukan pada saat ini terlebih kita sudah hurian itu hatta cara khusus ma huria HKBP Bandungon. Amin. Boido hita nagabe murahati. Boido. Oh ya te baik ku semangat dotong. Ay ngata jalo. Kemurahan dari Tuhan, kebaikan Tuhan sudah kita terima. Kemurahan asini roha. Tonari hita ikon para asini roha doate asa. Marhite turpukon ngolu na martuai dapok tak. Baru nguse na pauno pon martua ma ima alak parroha nayas ai idaun nasida do ima debata. Berbahagialah orang yang suci hatinya karena mereka akan melihat Allah. Ise do naboy pajupang. Dohot mangida deh bata marhite hatan itu hatta akka parroha nayas. Molo didok parroha nayas yang suci hatinya bukan berarti tidak berdosa. Ya, sotung laur hatta. Berdosa doa, boharu tutu. Tapi kita lihat di sini kalau dikatakan parroha nayas yang suci hatinya ima jolma hidup jujur, tulus diadopan di debata dohot di joloni jolma ati. Jadi sadalan imahata dohot pambahenan
Jala imana kaningan, dia tidak hidup dalam kepura-puraan. Jadi aka jolma halak parohan ayas ondo namangida debata ati. Jadi tapatuduhon majati dirita identitas ta ati. Bahwa kita adalah anak-anak Tuhan ati. Jadi asa bue kita mangida debata di tonga-tonga ni ngoluta. Jala unang ma sarobang hita dohot portibionate, dan itu firman Tuhan dalam Roma 12 ayat 2 ate unang masarobang kamu dohot portibionate. Jadi tapatuduhon mahita ima paroha nayas di tonga-tonga ni ngoluta. Aru mesena papituhon martua masih buan dame ay guaron donasida anak ni debata. Berbahagialah mereka yang membawa damai karena mereka akan disebut anak-anak Allah. Moloridok hata ni debata dison ima si buan dame. Las doro hatta moloridok kita ima anak ni debata ati. Ale mololas doro hatta idok anak ni debata hita. Tapatuduhon ma ima hita gabe si buan dame. Karena itu adalah ciri-ciri anak Tuhan ya. Jadi di dia pehita si buan dame mahita unang sebaliknya si buan bada ya. Ale bohado hita si bahen dame dan si bahen bada. Kodang do jolma asal disi ibana gabe marsoal, asal hadir ibana gabe marbada. Berarti hidupnya itu adalah pemecah belah. Dak si buan dame. Alani bohado hita gabe si buan dame ima marhite pada uhonak kahajahaton yang dirita alani ikon nauli nadenggan dosi bahenon tudongan. Bagaimana kita menyenangkan hati orang lain, bukan untuk memecah belah, bukan untuk membuat orang susah ya. Jadi odonak kanding asa tabereng itu tugas ta si buan dame dohita manang di dia pehita ate. Bagaimana kita membawa damai sejahtera. Tatiru Tuhan Yesus napa damehon hita dohot debata. Itulah Yesus Kristus ya. Dialah yang mendamaikan kita dengan Allah. Tapi terjodoh kita jadi duta-duta perdamaian di tengah-tengah keluarga, di tengah-tengah gereja di dia pehita. Jalan apa waluhon martua mana pina buru-buru ni halak alani hati goran. Aidina sida do harajaon di debata. Berbahagialah orang yang dianiaya karena kebenaran, karena mereka lah yang mempunyai kerajaan sorga. Udang do halak na pina buru-buru ni halak ala hati goran. Celadang sonari bei masa. Udang do halak na pina buru-buru ala dia adalah pengikut Tuhan ade. Jela memang odo tantangan dihita songon halak na porsea. Alai nanaing dohonon unang gabe madele hita. Unang gabe sumurut hita. Karena memang kita sudah tahu dari dulu. Mengikut Kristus haruslah memikul salib. Itu kan si huton Kristus ikut doh manuhuk silang yate. Jadi unang gabe sumurut hapor siauta, unang gabe madele hita ate. Anggo ala ni Kristus do hita di paburu-buru idok marhite turpukon ido ngolu na martua. Alai molalani ima parangeta do, alani pabahenata do, alani hajahatota do hita di icahi halak manang di paburu-buru hita. Ya mari kita terima ya, karena itu adalah akibat perbuatan kita ate. Dang calo otari songulu na martua bukan. Alai marhite turpukon di paingot hita bawa martua ma napina buru-buru ni halak ala hati goran. Berarti bagaimana kita tetap mempertahankan iman kita, kepercayaan kita, dan juga hidup sesuai dengan firman Tuhan. Molo bertahan dohita jalo otama ima kebahagiaan manang ngulu na martua. Hurian itu hata sudah dohita naing martua ate. Alai ta ingot mangulu na martua dapok taholan di bagasam Tuhan ido. Jala ngolu na martua na kaningan kita sudah dapat melihat apa yang harus kita lakukan dalam hidup kita. Alani dohonokuma di minggu keluargaon ate. Tugas ta songon natoras bagaimana kita mengarahkan ya, bagaimana kita mengajarkan, bagaimanakah hidup yang berbahagia, yang sesungguhnya kepada anak-anak kita. Ai sudedo hita makirim unang nian holan hita natoras ate, nagabe sahat tu surgoy ate.
alai sudema nean dohot akayana kota, bagaimana mereka hidup dalam ajaran firman Tuhan dan tetap setia kepada Tuhan apapun yang terjadi. Alani tugas ta sudemaon semua manginang, marilah kita ajarkan kebenaran firman Tuhan dan bagaimana mereka mendapatkan hidup yang berbahagia. Hidup yang berbahagia yaitu di dalam Tuhan Yesus, bukanlah yang diberikan dunia ini. Atong di pargugoi mahita jala tapangidoma gogo tutuhata di bagasan tangiang jala lam tapasolhot madirita tutuhata, supaya kita dimampukan untuk tetap melakukan firman Tuhan dan setia selalu apapun yang terjadi. Amin. Martangiang. Mulai tema dihuali Tuhan pardenggan bahasa. Diajari hodo hami marhite hatam di minggu sadarion. Pohado tutu ngolu na martua. Ngolu na martua ima ngolu na dibagasam Tuhani. Dala sian hodo hujalo hami noni ale Tuhan. Dang sian portibion. Alana hasangapon hagabion hamuraon. Manang ukuran manusia. Manang pikiran nami. Taringo tungolu na berbahagia na beruntung. Parsatokin adok. Sementara doa Tuhan. Alai ngolu nama notong, kebahagiaan yang abadi itu kami dapatkan dari Tuhan. Atau alai Tuhan pargogoi mahami mangulahon hatami di ngolu si ganung pari. Tarlumobi hami songonak kanatoras alai Tuhan di minggu keluarga. Nang di tahun transformasi alai Tuhan. Nah memfokuskan ima alai Tuhan pendidikan di tonga-tonga nih keluarga pendidikan iman. Pargogoi hami alai Tuhan laho mengajari. Pohado tutu wali Tuhan gabi si hutoko. Pohado marpangalaho berkarakter semakin sempurna ke arah Kristus. Postorohan kami ali Tuhan marhiti hatam na saya paingotok kami. Na saya mengajari kami margogo matutuak kanatoras. Lau pagodang-godang akayanakon hombar tu hatam. On mahami ali Tuhan ruas yuriam na dong di HKBP Bandungon. Pasu-pasu kami saluhut na napumudison. Dohot na mengikuti ibadah secara live streaming ali Tuhan. O manamalion di hami hahipason gajang ni umur. Na padahon nagkaparmaran parsahitom. Pargogoy hami di pardalanan ni ngulu nami asaw ng murah-murah hami madele. Alay totong mamarsihohot hami alit. Dala mangido hami alit Tuhan dia kenakon nami. Pasu-pasu alit Tuhan na dia kaparsikolan. Leon bisuk hamaloon. Kaname bet bay ni buri-buru magodang. Dala alit Tuhan pargogoy na sida law meraya kacita-cita na. Ho mana di pangasahon alit Tuhan. Unang pikiran na dohot haguguan na. Akan namang karejo lehon par karejuan. Tungon akan ang cukup umur berumah tangga lehon makasirokap ni todi na seiman na marhabiaram tuho wali Tuhan na setia tuho. Tungon ke keluarga li Tuhan na makasiholi hagabeon lehon maditik kalehetan na. Buat kami ruas nyuriam na di bagasan parsahitom. Tapi di podoman di rumah sakit. Horo nama boto sahit nasida. Horo nama boto hagaleon nasida li Tuhan. Alani mangido kami. Kalau marsahit pe pamatang na sotong marsahit parton dion na. Ali totong madiingot majogwar mo pasahapton diri na ngulu na ali Tuhan. Asa totong ibadah di bagasan lomo ni roham. Ali Tuhan ho matutu na madon ya kana marsahiti na mga leon hamalumun na siyakoy. Kalau buat kami akan berduka cita ho mana mga lehon apul-apul na siyakoy. Ali Tuhan ho buat kami na ngakaruas nyuriam na marlas ni roha alani aka pasu-pasu. Pasu-pasu gajang ni umur, baik di gajang ni umur alani ali Tuhan ulang tahun kelahiran, manang ulang tahun pernikahan. Omale Tuhan nama na bailas nyiroha, tabam wali Tuhan sukacita nasyakoy, umur na gajang dohot hahipason. Dala ajaran mo karuas nyuriam ali Tuhan, menghitung setiap berkat na jinalo na sida, asamar hite ali Tuhan lam takasma, pakamulate hononna tudenggan ni masam. Tuhan mangidu hami dia kadusa nami nagodangi. Sisa mali Tuhan na santa lupa mimanjalo asu roham. Jalo matang yang namion holan di bagasan. Kristus Yesus Tuhan nami. Amin. Mari dehita laus tapasahat mapi. Sa
Tatangya kon mga piliata tu julo ni debata. Ali debata amanami na di Banua Gijang. Odo haroroan ni saluhut sili olehon na dinggan. Duhot na sauli basa na maulihutus. Upasat hami masyan na nilehon mitu hami pilihan nami tuho. Tay jalo may gabi wap na hutjus di julom. Pasu-pasu may jala ramoti. Asaw parhasiak kami pilihanon. Pati buluhon harajaw mo nito nga tunga ni huriam doho di portibion. Buhay marohan nami marhite-hite todim. Asalam hutada hami gudang ni silulehon mitu hami. Asalam girgir hami madok moleate tuho. Marhite-hite Jesus Kristus Tuhan nami. Amen. Ali amanami na di Banua Gijang, say pinurbadi amaguarmu, tero maharajaonmu, say saot malomoni roham di Banua Tungon song na di Banua Gijang, ehon matuhami sa darion hanguluan siapari, ti sama dosa nami songon panisa nami, di dosa ni dongan namar dosa tuhami, una kami tu gihon tu pangunjunan, palu amahami sian pangago. Mula mahamu di bagasan dami, jalo hamuma pasu-pasu siam tuhata. Di pasu-pasu jala di ramoti Tuhan debata maho. Isondakon Tuhan debata mabohina tuho, jala asima rohana midaho. Di dopakon Tuhan debata mabohina tuho, jala di pasorun madamena tu todim. Amen.